Widih, wadidaw, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna-warni. Wah, ini keren teman-teman. Kita lihat dulu. Wah, warna kuning. Nah, ini warna hijau teman-teman. Mantap. Wah, warna orange. Keren. Nah, warna biru teman-teman. Mantul. Wah, ini warna pink. Ayo teman-teman, kita kumpulin. Setelah itu kita bersihkan. Nah, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Warna orange. Mantap. Warna pink teman-teman. Ini warna biru. Wah, warna hijau. Ini warna kuning. Wah, mainan ini sudah terbalut sama lumpur teman-teman. Kita kumpulkan semuanya. Setelah ini kita bersihkan. Nah, sepertinya ini mainan hewan. Wah, kotor sekali ya. Widih, sangat berlumpur. Hehe. Wadidaw. Wah, kendaraan apa ini? Widih, mantap. Nah, satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Nah, teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Wah, ayo teman-teman, kita bersihkan benda-benda yang berwarna-warni. Widih, warna hijau. Wow, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini mobil F1. Wah, mantap. Ayo teman-teman, kita bersihkan lagi. Wehehe, sudah bersih. Ini truk sampah. Nice. Wah, sangat kotor sekali teman-teman. Nah, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini mobil balap. Wah, amazing. Widih, kita bersihkan lagi teman-teman. Warna kuning. Wehehe, ini truk monster. Wah, mantap. Wah, sangat kotor sekali ya. Nah, ada tank baja teman-teman. Mobil militer. Wah, lihat di sini ada warna pink teman-teman. Kita cuci dulu. Wah, ada si kucing Tom lucu. Widih, mantap. Yang ini mobil konstruksi. Bulldozer teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ini warna orange. Wadidaw, ada bajai teman-teman. Wah, mantap. Warna biru. Widih, yang ini bus telolet. Mantul. Nah, masih banyak teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wah, ini mobil ambulan teman-teman. Keren. Wadidaw, ada kereta api Thomas.
Nah, yang ini truk molen. Pengaduk semen. Wah, lihat teman-teman, kendaraan apa ini? Wehehe, jet tempur. Mantap. Nah, sepertinya ini mainan hewan. Wadidaw, seekor ular. Wah, keren. Wadidaw, beko eskavator. Nah, dan yang ini lokomotif kereta api. Hehe. Wah, panjang sekali ini. Kendaraan apa teman-teman? Yang ini mobil box. Mantap. Kita bersihkan lagi. Wah, mainan hewan sepertinya. Nah, lihat teman-teman. Ini macan tutul. Hewan buas. Wah, truk gandeng. Hehe. Nah, ada granat teman-teman. Mantap. Wih, wadidaw, ban mobil mainan. Nah, satu lagi teman-teman, warna kuning. Lihat, sudah bersih. Ini mainan tembak-tembakan. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan hari ini. Sampai di sini dulu, sampai jumpa lagi.